saaksid elada selles ilusas maailmas ja rõõm tunda. Ta lõi mehe ja naise. Mehel oli nimeks Aadam ja naisel Eeva. Ta asetas Aadama ja Eeva elama paradiisi ja nimetati Eedeni aiaks. Nende ülesandeks oli seda aeda hoida ja harida. Kui tunni ei kestnud kaua, kuri saatan nad patuteele viis. Kui las näitab ise laudne lava, nüüd ruttu kogu looja kava ja taeva kõrgest ette toob ja maast ja põrgust pildi loob. Käes on viimne kohtupäev, kuhu lähed sa, nüüd kohe näed. Elu oli piin, värin ja häbi. Kõik on läbi, oli ainult viin, värin ja häbi. Viingi sai läbi, piin ja häbi, värin ja spliin. Näita teed! Kuhu minema ma pean?
riis. Süüdi on riis. Kui kohaks on riis. Oh, mis riis. On valikuid kaks. Sa valima pead. Kuhu lähed sa, kaks ise ei tea. Thank you.
pärast seda, kui saatan oli asjata keelitanud Aadamat sööma keelatud vilja, tuleb ta Eeva juurde, kes asub maapealses paradiisis, mõnevõrra eemal oma mehest, ning hakkab teda kõnetava, meelitava ja naerval viisil. Thank you.
see must ja paha saatan tahtis sul? Meie austal oli muga jutt. Sa ära usu alatult. Ta on üks ära andi vaim. Kus sina tead? Sest tunnma sain. Mis sellest? Kui sa teda näed, sa ise tema nõusse jääd. Ei jää, sest ma ei usu jää, mis ta ka mulle räägid seal. Ta liigi ära anna end, sest ta on hüppelis autu vend. Ta tahtis reeta isaga ja trotsida au jumala. Sa loontrus, kes meil on nii küll ära stalli hiia. Thank you.
tehke pattu.